Hello guys, bakunzi ba EATV, ndabaramukije, nizera yuko mwese mumeze neza bivanye naho umwe umwe wese aherereye. Ni Shasha the Queen ku yindi nshuro mu kiganiro TUA. Twaramubajije mugenzi wiwe atubwira nimba ari ubunebwe, nimba ari biki, nimba ari kubura umwanya, je ntavyo nzi. Kubera iki none Odsby ubuherutse twamusanze kwa Sule on the beat ariko akora indirimbo ari wenyene, wewe ntabwo wari uhari, ndetse JD Music ntihenze, nibuka yuko mwari batatu. Ubuherutse twakoze turi batatu, muri batatu, Nozby, Odsby n'urya musista. Uno munsi urya musista nawe ndiko ndabona si wewe, turiko turakubona mu kazi, mbega bimeze gute? Murakoze cyane. Ni kuvuga nuko gusa tuba turatahura umugwi, hagize umuntu aboneka mu mugwi umwe, umugwi uba ubonetse. Ah, ariko ari presenta basi ari gushiramwo akantu yuko mukiri kumwe, nawe aca aririmba indirimbo yo ku ruhande rwiwe. Mu bisanzwe agaca ashira, kandi yavuze yuko itazoja kuri JD Music, izoja kuri YouTube yiwe. Ibisanzwe umuziki ukuntu umeze mu Burundi canke muri East Africa y'iwacu, umuziki ntituwufata kumwe kandi ntituwukora kumwe. Umuziki Abanyamerika bafise ukuntu bawukora, Abafaransa, Abanyafrika, presque muri Afrika yose ukuntu babikora. Rero imigwi, murazi imigwi yagira abaho ari myinshi, za West Life, za Best Life mu Burundi, harabaye za Empire, harabaye za mbega ziba za ba Fizo, za Bantu Boy. None Fizo akoze, umuntu yakora umuziki ari wenyine, Kirikuri yakora ari wenyine, Double J yakora ari wenyine, n'abandi n'abandi. Rero urinze ubona Audible yakoze ukwiwe si ikibazo, canke je nkoze ukwanje si ikibazo. Harashobora kuba n'igihe umwanya ugorana bivanye n'akazi, tukavuga ati reka dukorere muri iyi nzira canke dukorere mu yindi.